Ya, alhamdulillah kita kembali lagi dan seperti yang kami janjikan pada bis kita, kami akan membawakan satu segmen yang mempunyai peminatnya tersendiri. Rasanya peminat Rampai Pagi, terutamanya peminat segmen SAS Astrawani sebenarnya memang sudah tertunggu-tunggu akan kehadiran segmen wawancara ini. Dan seperti yang kami janjikan, hari ini segmen Astrawani ada penonton, kita ni akan membincangkan mengenai dengan langkah-langkah untuk menjadi seorang penulis. Jadi alhamdulillah di studio hari ini diserikan lagi dengan kehadiran yang mulia Tuan Haji Muhammad Hussein bin Abdul Rahman, merupakan seorang setiausaha satu angkatan sastrawan dan juga sastrawani. Baiklah, tanpa tadi melengahkan masa lagi, Esa, apa kata kita terus saja sapa beliau. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya ni Tuan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi rasanya tidak terlambat ni Tuan, mengucapkan selamat tahun baru tahun 2023, tahun 2023 kepada Tuan. Ya, saya juga mengucapkan kepada semua penonton selamat tahun baru 2023. Alhamdulillah. Baru 3 hari kan? Betul, baru 3 hari. Alhamdulillah hari ini sebenarnya rezeki pertemuan kita ni. Rasanya kali pertama saya berjumpa dengan Tuan Haji Abdul Hussein. Satu rezeki yang patut kami syukuri. InsyaAllah ada saja perkongsian dan juga ilmu yang akan kami dapat daripada perkongsian hari ini hari ini Tuan. Jadi untuk memulakan perjumpaan kita ni, wawancara hari ini Tuan, apa kata kita mulakan dengan memberikan peluang pada Tuan untuk memberikan sedikit mukadimah. Tapi sebelum itu mungkin kalau saya sendiri ni orang indah kenal makan dah cinta, ni pun baru kali pertama berjumpa dengan Tuan, mungkin ingin berkenalan dengan lebih dekat lagi dengan Tuan Haji Muhammad Hussein. Tuan, saya dipahamkan Tuan merupakan seorang yang berkecimpung lama sebenarnya dalam bidang penulisan. Mungkin kalau boleh dikongsikan mengenai dengan pengalaman Tuan sendiri berkecimpung menjadi seorang penulis ini Tuan, silakan. Ya, terima kasih. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 2 minggu lepas saya sebenarnya ikut serta dalam Rampai Pagi ini memperkatakan mengenai sebuah buku yang kami karang bersamalah. Jadi latarnya ialah latar persekolahan di seberang laut dulu kan. Jadinya hasil dari pembicaraan itu ramai yang bertanya macam mana akan jadi penulis ni kan. Memanglah ini satu karya yang yang boleh diceburi oleh ramai orang saya sebenarnya menulis lama sudah, mula-mula masa sekolah. Kalau silap dalam 60-an saya sudah menulis dalam majalah sekolah. Sekolah saya dulu, Sekolah Tuanku Abdul Rahman di Ipoh, Malaysia, Melaya masa itu, dalam majalah Perintis. Lepas itu saya bila kerja di Dewan Bahasa mula-mula dulu saya melibatkan dalam penulisan cerpen. Akhir-akhir ini saya lebih gemar menulis drama radio. Iskandar pernah ada ikut serta pernah dalam lakonan dalam karya yang saya tulis. Drama radio, drama television, dan yang terkini saya menulis dalam bidang dokumentari television. Jadi sebenarnya dari dulu sampai sekarang saya tidak ada mendapat pendidikan formal dalam bidang penulisan, cuma belajar sendiri melalui online dan sebagainya begitu. Ya. Jadi berdasarkan daripada minat barangkali Tuan, kita telah pun menulis daripada kecil lagi sebenarnya. Bukan apa ni dan juga Tuan. Sebenarnya terkadang apabila mendengar cerita kita tadi, pengalaman kita, terkadang masa sekolah dulu, tambahan lagi hari ini hari pertama persekolahan. Terkadang masa sekolah dulu cara cikgu-cikgu kita ni menarik perhatian anak-anak murid. Jadi diciptakan macam diberikan peluang untuk anak-anak murid ini berkreativiti dalam bidang penulisan. Contohnya saja dari segi karangan, bukan hanya mengenai tadi dapat peluang menulis mengenai dengan diri kita ni, diri saya, tapi ada juga kalau saya ingat Tuan, bayangkan kamu mungkin sepasang kasut dan sebagainya. Jadi ini memberikan peluang untuk tadi berkreativiti dan juga berimajinasi. Dia secara langsung dapat mendidik kita ni mungkin menanamkan minat atau dengan lebih mendalam lagi ni Tuan. Alhamdulillah. Dan tadi mungkin Tuan ada menyatakan mula-mula berjinak dengan cerpen, kemudian terjun ke dalam penulisan radio, drama radio drama, televisyen dan juga membuat kertas kerja, seminar. Seminar mungkin ada mungkin penambahan daripada Tuan sendiri dan dapat nanti menjelaskan juga apa subjek yang baik untuk ditulis ni sebetulnya Tuan. Dia banyak, mana-mana pun kita boleh menulis. Tapi yang bagi penulis mula atau
penulis perintis, elok kalau dia menulis sejarah hidupnya. Pasal sejarah hidupnya ia saja yang paling kenal. Ia dekat dengan soal itu kan. Betul. Jadinya kalau apa-apa pun berlaku, ia dapat menjawab dengan segera. Jadi itu yang bagus. Dan lagi satu, sejarah hidup ini yang baiknya, kita ini hidup cuma sekali kan. Umur ini walaupun sampai 80, tapi ada hadnya. Tidak akan kembali lagi, kata ini cuma hidup sekali. Dan kalau ada buku sejarah hidup kita yang kita tulis, ia bukan satu dokumentasi yang dapat dibaca oleh anak cucu kita masa hadapan. Ya, memang betul sekali Denny dan juga Tuan ya. Kalau tadi perhatikan menulislah mengikut dengan pengalaman latar belakang tadi sendiri, kerana ianya akan menjadi sesuatu yang telus dan juga jujur ya dalam penulisan kita ni. Yeah. Sebenarnya saya cukup tertarik sekali dengan perkongsian Tuan tadi, menulis mengenai dengan diri Tuan sendiri. Jadi mungkin soalan yang ingin ditambah, yang ingin tanyakan pada Tuan, mungkinkah ini merupakan sebab kenapa kebanyakan penulis akan membuat satu nama penanya orang kita ni? Mungkin kalau saya membayangkan itu, mungkin cerita yang akan dikongsikan itu nanti berunsur sesuatu yang merupakan sesuatu yang personal, satu yang berunsur pribadi. Mungkin Anita sebabnya untuk Indah terlampau menampakkan diri tapi menggunakan nama pena. Adakah itu sebenarnya sebab mengapa nama pena dikenakan, Tuan? Ya, itu satu pilihan. Saya sendiri tidak menggunakan nama pena, nama benar saja. Tapi kebanyakan penulis kita menggunakan nama pena. Pasal ini dapat membezakan dirinya sebagai seorang penulis dan sebagai satu mungkin seorang pentadbir. Misalnya di negara kita kan, semalam saya baru menghadiri satu sayembara puisi Badaruddin Isyo. Dan orang sini tahu ni, orang penulis tahu Badaruddin Isyo adalah pihin Muda Ratib, pihin Haji Badaruddin. Juga Yahya MS misalnya, pihin Allahyarham pihin Yahya Adi Rumi misalnya, mufti kita. Semua menggunakan nama semaran. Ya, pihin Mazin misalnya juga ada nama semarannya. Jadi itu yang baiknya. Jadi ia dikenal dengan nama ini. Kebanyakan yang menulis begitu. Tidak semestinya dia bersembunyi sebenarnya, tapi dia mau mengenalkan dirinya sebagai penulis dengan nama itu. Ya. Kalau tadi boleh tambah lagi soalan ini, Tuan. Mungkin ada yang baru-baru untuk berjinak dalam bidang penulisan. Jadi apabila ingin menulis tu mula-mula tu memang cukup teruja orang ingin memulakan sesuatu penceritaan dalam bentuk penulisan, tapi mungkin dalam pada menulis satu, Tuan, dalam proses menulis satu mungkin akan terbantut, hilang mungkin ideanya hilang dan sebagainya. Mungkin kalau Tuan sendiri berdasarkan pengalaman kita yang cukup luas sekali dalam bidang penulisan, apakah tips-tips ataupun mungkin ada formula barangkali yang boleh dikongsikan apabila terjadinya kita ni macam apabila Indah lagi dapat memikirkan jalan cerita tersebut yang akan Tani tulis? Ya, begini, biasanya yang paling sulit bagi seorang penulis, bagi pengalaman saya ialah untuk menulis atau mencipta ayat pertama itu. Untuk memulakan. Okay. Tapi bila sudah tercipta ayat pertama itu, lancarnya ada saja mengalir dalam otak kita itu apa yang kita tulis. Yang penting bagi kita ialah supaya jangan mengulas awal-awal apa yang kita tulis itu. Jangan diulas, yang dikritik. Teruskan dulu. Baru peringkat kedua mungkin dapat kita menyunting apa yang kita ingin kehendaki dalam tulisan kita itu. Biarkannya macam mana tulisan itu. Kalau tidak, sampai bila pun kadang-kadang timbul ada kritikan sendiri itu timbul. Baru satu ayat sudah macam-macam. Benarkan ya, apakah saya katakan ini? Atau macam mana. Jadi tidak terjadi tulisan itu. Jadi teruskan menulis. Jangan ganggu ayat pertama itu. Tuliskan terus sekali. Bila satu ayat, ia akan menjadi satu para. Jadi para jadi satu muka. Dan ini bukan bang begitu. Betul. Alhamdulillah. Satu yang menarik sebenarnya Is dan Tuan, bukan apa saya mengenang kembali semasa masih belajar dulu di bangku persekolahan di universiti dan sebagainya. Yang paling sukar ialah untuk memulakan. Ya, memulakan. Tapi bila tadi sudah mulai, jadi idea itu akan terus saja berjalan dengan lancar. Lancar. Alhamdulillah. Dan kita ingin mengetahui selalunya
macam Tuan katakan tadi, orang tersekat bila memulakan penulisan Tuan ya. Jadi formula mungkin, cara, tips ataupun ialah ingin dikongsikan bersama. Ini banyak yang bertanya ni, macam mana untuk memulakan? Yang penting ialah kita banyak membaca lah. Membaca dan menganalisa, meneliti sesuatu. Itu yang pentingnya. Jadi ia akan berkembang sendirinya bila satu subjek itu kita lihat dari aspek pelbagai aspek. Jadi ia akan ia akan mencurah-curah lepas itu. Rajin membaca. Macam saya sini ada buku. Sekarang saya buku yang saya baca ialah Imajinasi abad ke-25. Ini karangan pupus sekali saya lah, Haji Muhsin. Mengenai masa depan. Sekarang pun tahun baru, elok juga membaca apa pemikiran. Tapi ulasannya saya tak mau ulas di sinilah. Apa saya akan bercakap di radio National FM nanti mengenai apa ni pemikiran masa depan, mengulas tentang apa ni AI doktor tahu kan, artificial intelligence. Jadi di sana nanti saya akan ulas. Yang lain saya pernah, ialah seperti kata saya, rajin membaca apa saja walaupun komik. Kalau sekarang ni kalau orang rajin membaca dalam apa ni telefon, baca. Tapi diulas, dianalisa macam mana. Jadi tetapi Tuan ya, dan juga Dini ya, kadang-kadang ada orang lebih suka mungkin melangkah begitu sangat pantas sekali. Mereka menulis ataupun menghasilkan satu karya tulisan itu sesuai dengan relevan dengan kejadian. Contohnya saja, kita ini berhadapan dengan situasi COVID-19. Ia akan menciptakan satu karya cipta penulisan. Pandangan Tuan sendiri macam mana? Ya betul. Hal-hal begini memang jadi bahan tulisan. Malah pada awal tahun 2023, Kebahagiaan Yang Maha Mulia telah bertitah. Banyak perkara yang boleh kita ni ulas, mengenai permakanan misalnya, pertanian dan sebagainya kan. Itu boleh kita ulas. Dari segi mana? Kita dari segi penulisan, kita boleh buat dalam cerpen kah, dalam drama kah. Jadi ada kaitannya begitu. Betul. Jadi kita mempanjangkan apa yang dititahkan itu. Mungkin orang lain, arkitek misalnya, ia berkurapak mengenai pasca modernisme misalnya kan. Jadi begitu. Kita juga sering mendengar, sering disebutkan apabila kita bercakap mengenai dengan bidang penulisan, ada yang sering mengongsikan mengenai dengan kepentingan tadi mempelajari tentang tanda bacaan. Mungkin kalau boleh Tuan kongsikan, mungkin penonton pada pagi hari ini ada baru saja berjinak-jinak dalam bidang penulisan ataupun mungkin baru saja mendengar mengenai dengan tanda bacaan. Apa sebenarnya tanda bacaan ini Tuan, dan apa sebenarnya kepentingan kita ini mengetahui mengenai dengan tanda bacaan? Ya, tanda bacaan yang kita, kalau kita baca apa ni, bahan-bahan bacaan, ada koma, ada noktah, ada tanda seruan dan sebagainya. Itu sebenarnya macam mana pemikiran yang curahkan oleh seorang penulis itu. Kalau kita tidak mengikut tanda bacaan itu, ia akan memberi pengertian lain. Saya di sini ada membawa cerita dalam cerita, kumpulan sajak karya Dr. Zuhrina Hassan dari Malaysia. Jadi ini kumpulan sajak, tapi dalam kumpulan sajak ini pun kalau kita membacakannya, kita perlu tahu tanda baca ini. Tanda baca ini. Kalau tidak, ia akan beri makna lain. Mungkin boleh Tuan kongsikan Tuan, apabila tanda bacaan itu kurang dipahami, macam mana maksud itu boleh berubah? Mungkin boleh dikongsikan. Macam koma itu kan, koma ia berhenti sebentar. Noktah ia memulakan satu ayat, satu idea baru. Misalnya tanda seruan, tanda tanya. Kalau kita membacanya bukan dalam bentuk tanda tanya, sedangkan dalam tulisannya tanda tanya, jadi pengertiannya lain. Satu kebetulan saya pernah rakan saya mendeklarasikan sajak Osman Awang, darah. Satu kebetulan saya darah. Intonasi. Jadi ataupun darah. Intonasinya itu satu kebetulan saya, tapi ikut tanda baca. Betul. Jadi dia memberikan pengertian yang lain. Itu baru satu perkataan. Kalau banyak lagi dia.
Macam sini ya, saya bacakan sikitlah. Penangis upahan. Kalau ada masyarakat Cina kali ya, kalau ada meninggal dunia, ada orang di belakang tu berbaris sebelum pengkuburnya, tukang tangis. Ya, yang berselubung tu kan? Berselubung tu kan. Cantik ni, orang ni very observant, doktor ni, bila membaca tu. Ini sebuah keluarga yang terlalu kaya, telah kematian anaknya. Lalu, seperti adat orang bermartabat, mengupah seorang untuk meratapnya. Lalu datanglah penangis upahan yang handal menjalankan tugasan, menangis dengan air mata berhamburan, diiringi irama ratapan. Seusai tugasnya, seorang pengarah filem mendekati dan memuji. Ada komentar itu. Bagusnya anda dalam melakukan sedemikian. Sedangkan yang mati bukan keluarga maupun kenalan. Bukankah lebih baik anda memasuki bidang lakonan? Berkata penangis upahan, saya benar-benar menangis bukan melakukan tangisan. Saya menangis mengenangkan kemiskinan. Menangis adalah kerja harian dalam realiti ataupun untuk upahan. Tidak seperti orang-orang kaya yang setiap hari ketawa, tidak mau lagi menangis walaupun sedang berhadapan dengan kesedihan. Jadi ayat mudah, kadang-kadang digunakan mudah, tapi mesti ada tanda baca di mana kita meninggikan suara. Akan memudahkan lagi penyampaian katanya. Merendahkan suara, tanda sedih, tanda geram dan misalnya. Jadi itulah perlunya kita mengetahui tanda baca. Jadi pentingnya dari segi keseniannya Tuan. Apabila Tuan membaca tadi sebenarnya saya terpegun mendengar cerita tu dan dapat dibayangkan keadaan, menghayati ya. Dan juga dapat dibayangkan seolah-olah kita ni berada di situasi tersebut. Ini rasanya sesuatu yang paling penting terutama bagi diri seorang penulis agar orang yang membaca, pihak yang membaca dapat merasai kesedihan, dapat merasai kegembiraan, ketawa dan menangis bersama apabila tadi membaca sesuatu hasil karya itu. Mungkin soalan yang seterusnya Tuan, kalau untuk orang mendapatkan ilham, kadang-kadang orang akan menulis, macam saya sendiri teringin kena cuba menulis, tapi alasan yang sering diberikan, tunggu tah idea belum ada ilham, tunggu tah. Tapi dia pernah ada ilhaman itu Tuan. Macam mana untuk mendapatkan? Tunggu kadang-kadang ia akan hilang. Akan hilang ataupun tahun baru sudah tiba. Kemudian macam mana untuk menyimpannya ilham tersebut? Betul. Kalaupun ada, macam mana? Ya, ini pernah juga saya sebutkan dalam beberapa siri perkurapakan di Rampai Pagi ini. Yang penting kita ni bawa buku damit. Lagi dulu kita panggil buku hutang 35. 35. Kalau apa ada yang timbul melintas, ia akan timbul tu kadang-kadang ia tengah kita ni memandu kereta. Pergi ke tepi, tulis. Pasal apa kalau tidak tulis, jangan harap bila kita sampai ke destinasi kita ni akan ingat. Ia akan kekal. Lupa tu. Jadi tulis, mesti tulis. Jadi itu cara lama. Tapi sekarang ni mudah ada gadget. Cara lama tu kalau mungkin dapat dirakam. Kalau kita lihat di pusat sejarah dulu, ada buku-buku kecil ini yang dibuat oleh Ibu Lapihin pengetua pusat sejarah. Banyak tulis-tulis itu di sana tu. Itu satu cara. Cara baru sekarang orang muda-muda ni mana kan mau menulis satu. Kita ni boleh gunakan telefon. Merakam suara. Dirakam, dicatat boleh satu dan satu lagi dengan bercakap suara. Dirakam suara tu. Pendek-pendek saja. Jadi kita ingat kita ni boleh elaborate lepas itu untuk mencipta apa yang kita rakamkan. Saya buat begitu. Malah saya cara ini saya dapat daripada penulis di Pahang dulu. Dianya kata macam ada satu apps di dalam telefon kita, Take Note misalnya. Dari sana dia boleh mencipta cerpen ataupun novel dengan menggunakan apps satu saja. Jadi mudah kalau rakan-rakan yang suka membaca WhatsApp, lebih baik kalau menggunakan
teknotani untuk mencipta penulisan dan sebagainya. Itu cara barulah. Sekarang orang muda suka main gadget yang ni kan. Gunakan itu. Sebenarnya saya dan juga Tuan, apabila Tuan mengongsikan tadi, senyum saya mendengar. Pasal apa? Bukan je Tuan, tekanang balik masa masih belajar dulu, masa dalam proses penulisan tesis satu Tuan, apabila berada di kereta api dan sebagainya, melakukan perjalanan ke universiti dan sebagainya, kadang-kadang idea itu tiba-tiba timbul. Jadi akan cuba selalunya indah ditulis, pasal payah mencari pen dan sebagainya. Apabila dalam bas harus dirakam. Jadi macam bila Tuan kongsikan, sebenarnya teknik ini memang ada sudah banyak yang menggunakan. Jadi bolehlah mungkin dikongsikan nanti kepada rakan-rakan saya dan sebagainya. Ia merupakan satu teknik yang cukup efektif. Baiklah Tuan, sebenarnya banyak soalan yang ingin kami tanyakan kepada kita, tapi di atas kebertertasan waktu ni Tuan, mungkin kita boleh tanyakan, kalau orang ingin seseorang itu ingin menjadi seorang penulis, di mana sebenarnya cara untuk tadi belajar ilmu penulisan itu? Adakah perlu kursus yang formal, pembelajaran yang formal atau macam mana ni Tuan? Buatlah gadingan. Kita boleh mengikuti persetujuan penulisan secara fizikal ataupun sekarang ni banyak online. Banyak ketanya saya tidak sanggupkan membacakan, banyak sekali online pembelajaran. Macam misalnya tadi kita menyebutkan mengenai pengalaman membuat tesis masa dalam bas. Saya ingat dulu tu masa ialah belajar di seberang laut, kadang-kadang kita naik bas. Macam mana diorang kadang-kadang berhenti itu pada saat jadualnya. Seminit pun dah limpas, seminit pun dah terkemudian. Jadi dari sana boleh buat siptan ya. Kalau aku tanya bercakap dengan bus drivernya itu, driver bas marah dia pasal bukan kerja kamu untuk bercakap dari sini ni, aku memandu. Jadi satu cara ilham dan dapat cara untuk belajar je tu. Bukan saya untuk belajar secara fizikal, dari pengalaman pun boleh. Alhamdulillah. Mungkin soalan akhir ni. Iya, nampaknya waktu sangat tidak mengizinkan kita untuk terus bersama lagi ya. Jadi kita ingin mengucapkan jutaan terima kasih lah ya kepada Yang Mulia Tuan Haji Muhammad Hussein bin Abdul Rahman di atas perkongsian kita mengenai dengan topik kita hari ini, langkah-langkah untuk jadi penulis ya. Sebetulnya banyak lagi tips ataupun panduan ataupun mungkin ada lagi rahsia dalam bidang penulisan ini yang akan dikongsikan insya-Allah dalam kesempatan Tuan ya. Kita akan bersama lagi di Rampai Pagi. Jadi Rampai Pagi mengucapkan jutaan terima kasih Tuan. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.